Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ومن استمع إلى قوم وهم له كارهون». Ахь нагахь санна цхьа нехан къамеле ладогӀахь, снимать дар дуьйцуш дац хьуна. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ахь нагахь санна цхьа нехан къамеле ладогӀахь, царна лууш доцучу ахь ладугӀийла, царна ца лаьа ахь ладугӀийла, царна ца луушехь, ахь вон а вахана оцу нехан къамеле ладогӀахь, хӀун хир ду? صب, цуьнан лерга чу, الآنك, дуттар ду хьуна боху, даш, лалийна долу даш, довха а долуш долу, лалийна долу даш дуй, и дуттар ду хьуна боху, يوم القيامة, къематдийнахь». Ойла ца бел. Ахь нагахь санна нехан къамеле ладуьйгӀу, хӀорш хӀун дуьйцуш бу те аьлла, къелла тӀе а вахана. Или снимать би-кх ахь уьш. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, и болх бина болу нах буй, къематдийнахь церан лергаш чу даш дуттур ду хьуна боху, лалийна долу, довха долуш долу. Цигара даш вообще чӀогӀа хир ма ду. Кху дуьнен чохь дерг дуй, цул а чӀогӀа хир ма ду иза. Бегаш хӀума дац иза. Дала декъал дойла вай.